Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 2 mac, 2019, añí Nur Fattoror killa onorare Rohingya MCN ottú foilar cúrut mazé ekkán cis buzáito sair, Ong San Suu Kyi ye bála ham goríbo buli kiccú hotábattára nelaiyé. Héçe bútottú ekkán hotá bicí zoruri hoiyé híbaye. Híbaye zindi bosór íbar koumoré, oinno koumoré, mor koumoré no zora de manúic nái, aziya híbaye ki hoór só. Keén no zora de manúic nái en hoilé, íballa buliyóre házaró koum mair háiye, házaró manúic, lakó manúic nuksan foóñiccé, lekin híbar híyanot mazé huníkiyóre focíto no de no, híbar tí nuksan no, híbar háwar zoriya maincóttu nuksan óiye. Aziya abbaró Ong San Suu Kyi ye furan etihas kissú nelai diyé, ze etihasor mazé niki hoódde kema goillé mema fa, soboror zoriya, kende soboror zoriya dase Allaré fa, en hoiyóre hodún añárar zubanot mazé hodún hotá asé de, héndilla añárar gín, Islamor gín ítara beggín kopi gorí loiyé. Tóile héndilla zubanottú hotá yíanoré ki hoiyé só? Ziyán niki hóde nizor koumoré fottí zonottú fosón lage, ador muhábbot lage. Ki hóde, íbaye ek zagat mazé de asé, bicí derir bosór baade, íbaré maribó buli zaga yíanor mazé maribó, toré nuksan goríbo en hoi, húmki yó diyé, maribó en hoiyé, buk mariyum, toré fura felaiyum, eçé ailé en hoiyé, toóu bút maibólla buli óre zaga yíanor mazé giyé, kursir pawar eto gorom duniya yíanor mazé no dekón né? Ruáingga dua gura gura kursittú zodi uçí no faredde óile kursi hondilla gorom, kursittú duña no eledde hondilla duña. Toi duña híinor zoriya foranor lal sire no raké akér foijjonto zaga yíanot mazé zaiyóre Ong San Suu Kyi ye de asé ki nam hoó, búrot kissú híbaré muúnti zaiyóre saport goríbolla buliyóre híbaye nize baze hoódde ki kema goillé mema fa, sobor goillé Allaré fa, tóile zar koumoré tattú bicí muhábbot lage híbaye hoódde. Uán de añár hotá. Zar koumoré tattú bicí muhábbot lage, toi zar koumoré tattú de asé ba bicí gom zagat mazé suwai rakíto mone hoó, lekin oinno koumoré yó dekka mariyóre yó noó. Zar koumoré tattú bicí ador lage, zar koumoré tattú de asé ebbere ador goitté goitté gom zagat mazé setting gorí dito mone hoó, ekkán uñca zagat, ekkán izzot ola zagat, ekkán izzotor kursit, duwa izzotor bát, duwa diyan izzotor ebadot. Híin beggún zar koumoré foóila nizor fuaindóre goré, abar nizor baforé goré, báiyoré goré, faraillaré goré, héen goitté héen goitté decóittaré goré, guñça koumoré goré. Guñça koumoré goré no? Te zar koumoré tattú hóde híin bicí goittó mone hoó, lekin ar uggúa koum asé dé híbaré dhekka mariyóre baade no. Híbaré nuksan goríyoré baade no, lekin goró híbaré yó tuáñra ziyán soór, cis yían híbaré yó foóñsor, tóile yían aiccé honte hoiyé hoçé, híbaré yó hotá hoór hoçé, hotá iín foror hoçé, mani iín hoilóde Mogoré. Hotá iín hoilóde Mogoré, ene de fozat bekkúa soler hísabe hotá ekkán yían bekkúa hamot kaçer. Hotá ekkán yían bekkúa hamot kaçer, filhál añárattú añárar hotát mazé bicí hamot aiyér de. Honnán, ziyán ekkán niki cis asé dóro, Mogé añáráre de asé Arkanottú baijjaiyóre duñra diyé, koumoré mari félaiyé, dóri félaiyé, zulúm goijjé, zena goijjé, ziyólot diyé, tóile no raké. Yárbaade nelai der decótti, neseneritte haçi der, za fare taá zulúm gorér. Hé, toi yíanot mazé Ong San Suu Kyi r hotá yían bicí dicár gorí estemal óiye. Tó behétar, waqt aane par, zettót mazé maincóttu waqt aái zaibói goi, waqt aane par pata chalta hai ladka ya ladki, bada ya chota. Mani maiyafuaine morotfua waqtor uore buzá za, borone cóñço híin waqtor uore buzá za, ozon hoddúr asé dé yían. Lekin híbaye 5 bosór muúntu abbaró háibar acá, kursir gorome kíni gorí ere norom ói aiccé. Óite fare, yían ekkán cañs loit fare, añárar gínolla buli, lekin duniyai bi cañs endilla no. Aziya aró bec kessú hóbor asé, ze kessú hóborot mazé de asé, Bormar Facebook, er Facebook, aró endilla fañssúa Facebook bon gorí diyé, aró endilla kisim kisim ham ókkol goijjé, te yíanor kessú hóbor dusra kilipot mazé foóñsar, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.